Ka mite aw, tua gitlohna pan hong paikhia un. Vantungmi thumte thu nakpi tak tangko un. Muanhuai takin, muanhuai in Khrist ading genkhia un. Mi khempeuhte kiang le gam khempeuhte kiangah muanhuai takin, muanhuai in Khrist ading genkhia un. Vantungmi khatna in nakpi tak tangko a, thukhenna ni hong nai ta, vantung thukhenna. Lei mi khempeuhte aw, kiging kithawi khol un. Mi khempeuh tung thukhenna hi e, kiging khol un. Hong paikhia meng un, hong paikhia meng un, hong pai lote mangthang ding. Hehpihna kong kihon lai-in hong paikhia un. Ka mite aw, tua gitlohna pan hong paikhia un. Vantungmi nihna in nakpi tak tangko a, leitung Babylon gam in cim takpi ding hi. Leitung a tengte aw, paikhia meng un hong ci, paikhia meng nuam lote in kisia takpi ding hi. Vantungmi thumna in nakpi tak tangko a, mi khatpeuh in sahang ciaptehna a nei leh, vantungmi siangte le Tuuno Jesu mai-ah mei le kah tawh kihal takpi ding Topa na ci. Hong paikhia meng un, hong paikhia meng un, hong pai lote mangthang ding. Hehpihna kong kihon lai-in hong paikhia un. Ka mite aw, tua gitlohna pan hong paikhia un. Vantungmi thumte thu tangko khit zawh ciangin, Topa na mite leitung a hong khawm ding a, meilompi sung panin pengkul hong ging ding a, ka mite aw, hong pai un ci-in hong sam ding hi. Hong paikhia meng un, hong paikhia meng un, hong pai lote mangthang ding. Hehpihna kong kihon lai-in hong paikhia un. Ka mite aw, tua gitlohna pan hong paikhia un. Ka mite aw, tua gitlohna pan hong paikhia un. Topa thukhen ni hong tung ta e, a vangliatnate kamah gen zo lo, kumpi tokhomte hong kigualin, laibute phenin thukhen kipan ta. A nak a sulte khempeuh in zong thukhenna mai-ah kipulak ding a, Jesu bangmah lo a, a kilte in thukhenna mai-ah dingcia ding uh hi. Topa thukhen ni hong tung ta. in thukhenna mai-ah dingcia ding uh hi. Tuna i naite hong cing ta ahih manin ah chairman pa a sam hi ni. Hello, i vek a i dam kim ta hiam aw? Tuni January 12 ni, COVID-19 khanlawhna revival a ni nga ni, nitak Zoom pan ahi zongin, Facebook pan ahi zongin khempeuh tungah biak Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. I hun paizia ding a tawmin hong gen pak ning in, a patna innkuan la Pa Thang Siang teng pai ding hi. Tua khit ciangin a nihna Pa Suan Bowling Green teng hi ding. Tua ciangin a health message hong gen ding. Tua zomah special music Nu Toi in hong zui ding. Tua ciang Siapa Khai sermon hi ding. Sermon khit ciangin a Tulsa Choir Group hong pai ding. Tua khit ciangin a tumging tawh Topa min phatna maw a tawpna pen tua dan ding hi. Tun a patna in ah, Pastor Thang Siang te innkuan tung pan a, Pasian min phatna ngai ni. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, worship your holy name. Sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever song and worship your holy name. On that day when my strength is failing, when end draws near and my time has come, still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, worship your holy name. The Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, worship your holy name. Worship your holy name. I worship your holy name. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei. Hong ngaih tak tawh Pasian min hong phatsak Sia Thang Siang te innkuan tungah lungdam hang ei. Hun kipat ciangin kei zong lawp lua, na khat kipatna thungen ding bang kheng kha liang ing en a. Sorry peuhmah ei guai. Tuni le pai kik ni na, hunte a vekpi a ngapsak ding in a U Mungta Jacob a cial hi ni. Thu ngen ni. Ina hehpihna tawh kidim van a mang kong biak uh Topa Pasian, tuni ina USA a om, NAD huam sunga om Zomi SDA te ina kipawlkhawm in Topa hih natna khuahun kawmkal sungah nangma biakpiak khopna le Topa nangma minphatna, nangma thugenna ka neihnate uah Topa tuni in ni khat khit ni khat nong zawhpih a, tuni tan ciang nong matonpihnate hangin Topa nangma tungah lungdam kong ko uh hi. Topa nong ompihna sate mah bangin Topa ka mailam kalsuan nadingte uah ka neih lai uh ni li ni nga bang sungah Topa nangma nong ompih inla, nangma minphat nadingte ahi zongin, nangma thugen dingte ahi zongin Topa vai tuamtuam, vaipuak nei khempeuh Topa nangma in hong ompih in, cidamna le Topa lungsim suahtakna hong pia inla, vai tuamtuamte le Topa hih pawi hong nokkhak thei ding Topa, Topa natna satna ahi zong, sihna manna ahi zongin thu tuamtuam, thusia lasia tawh hong kipelhsak inla Topa nangman hong zawhpih ta in. Hih Topa ka pawi uh hangin ah Topa na mite in kilamthakna a suah theih nadingin Topa nangman thupha hong pia ta in. Topa hih hunte a patpat a tawpna dong siangtho namtui takin nong zawhpih dingun Topa Jesu min suang ki-apin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Thu ngetsak U Mungta tungah zong lungdam mahmah hang. Tuna zom in ah, innkuan la dang khat mah Pa Suan Bowling Green te tung pan a ngai ni. Pasian min phatna hong neihsak Pa Suante innkuan tungah zong lungdam hang, mailam ah Pasian min a phat zo semsem dingin Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuna zom ah cidamna thu a gen dingin Lia Cing Muan, New Mexico pan a sam hi ni. Tuni Health Talk nei thei dingin damna le hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko nuam masa ing. Kei ka min Bua Boih hi. Ka thugen cialna ahih manin khialhna a om a leh hong maisak un ci Pasian le no tungah hong thum nuam masa ing. Lai Siangtho mun khat sim ning. Korintu masa a lian 3 a neu 16. Note pen Pasian biakinn na hihna uh le note sungah Pasian Kha Siangtho a teng ahih lamtak na theisa uh ahi hi. Health topic tampi lakah tuni ka favorite tui, tui vai tawm khat hong gen nuam ing. I pumpi 70% pen tui ahih mah bangin cidamna dingin zong tui kisam pen hi. Bang hang tui topic thupi sa pen ka hiam cih leh, ka last semester health psychology khan ah ka siamah nun health project hong hihsakin kei teel pen tui hi. Ken tui galan khat ni khat ta dawn leng bang hamphatna hong pia thei tam ci thei nuam ka hih manin tui ka teel a zong a thupitna thuk muh semsem ing. A nihna ah tui i dawn sang a pusuak a tamzawk a leh ei i pumpi pen dehydrate cihna hi. Dehydrate cih ciangin i dang le i pumpi keu cihna hi. Tui i dawn manin phatna tuam, phattuamna i ngahte. Maw, khatna ah i pumpi sungah fluids te pen balance taka hong kepsak maw. Tua khit ciang tui manman dawn leng i an nekte zong kishort thei in tua tungtawn pan i weight zong hong kia thei. A thumna ah i cisate maw, a diakdiak ah i mai bang hong siangsakin tangsiat hong po dingte khong pen haksa sak zaw hi. Tua khit ciang hong refresh, hong nosuah, hong khanglo sak zaw hi. A ngana ah i pumpi pen hong keusak lo maw, hong sopisak hi. A gukna ah lutang na cidan khong i ngah ding pen haksa zaw hi. Tua khit ciang i pumpi sungah maw, tavuan a ciah i lungtang ahi zong, i guhte ahi zong tavuan a ciah na semte pen hoihtaka sem theisak hi. Tua leh bang tui hoih pen, bang tui dawn ding ci hong gen ning. Tui reverse osmosis system tawh a ki-filtered tuite pen hoih pen hi, dawn ding, nek ding maw. In hih man sungah kong gen dan ah hih tengah purified by reverse osmosis kici hi. Kei zong ka tuite hih ci dan vive hi. Hih pen purified water, hih a nungah en leng purified by reverse osmosis ci-in, ken hih ci dante limsa pen ing. I ut a leh zong tap water ci dan khong i dawn thei, a hiang a hoih pen, ei pumpi a ding hoih pen i theih nop a leh maw, hih ci dan a tui reverse osmosis tawh ki-filter te hoih pen hi. Okay, ciang tua leh bangzah tui bangzah dawn ding ci i theih nop a leh, i tuat dan nam tampi om. A hiang hih kei ka favorite tuat dan zong baih ka sak pen tuat dan khat hong share nuam ing. In i weight la dingin nih tawh sa ding. I sa ciang tua nambat i ngah zah pen ounce ci dingin tua ounce pen ni khat a i pumpi kisap hi. A gentehna in ah, mi pong khat le zali, pong 140 a pha khat in nih tawh sa le 70 ngah hi. 70 ounce pen ama i nisim tui a kisap det zah hi. In hih 70 pen hih ci dan thawl bangzah ci a thei nuam hi leng maw, hih thawl i ounce, 16.9 ounce tawh sa leng 4.1 kingah hi. Mi khat 140, 140 pong, 140 a pha khat in hih ci dante a tawm pen maw, ni khat 4 ta dawn leh a pumpi, tua pen a pumpi kizak, a kisap zah hi. Khat khat ten tui dawn ding hun nei lo ahi zong mangngilh ci thei hi. In nu le pa ci dan te, ai kei le zong nasem te, ai kei le zong sana pang te maw, tua na hun kingah khol lo e maw, tui dawn ding. In a hiang, ken nisim ka tui dawn dan hong hawmsawn nuam ing. Ken tui nisim galan khat maw, hihte thawl giat ta dawn den ing. In ka dawn dan pen, ka thawh phet a khat ta dawn pah. Tua khit ciang ong reminding maw, i ka phone ah zong alarm nai 2 hal ta ci dan khawng a bawl maw, tui dawn o ci tua dan a ong reminding bawl. Tua khit ciang i an ka nek ma maw, nai lang ma ci dan khawng a i dawn den. Tua dan ka dawn ciang ka portion control pen ong huh e maw. Portion control a cih ciang i ciang a i nek zah ding mah kine, i nek zah val ong nesak lo. Ai kei le zong ong tawm neksak zaw e maw. Tua dan ciang ye sia ding pen hoih zaw, bang hiam cih leh i weight khawng short nuam, ai kei zong cidam nuam zaw i ciang a maw. Tua dan a, you know, an tampi nek lua zong kisam khol lo. A tawpna ah, nasep ka pai ding ciang ai kei le zong koikoi inn pan ka pusuah ciang maw, ken hih ci dante ka bag sungah giat ta thun den, bang cih leh koikoi ka pai zong, nasepna ka pai zong, sang ka pai zong, gym ah ka pai zong, tui ka dawn ding ka neih det nang maw, ken hih ci dante pua den. In tua nong huh peuhmah sa ing. Tui a thupi sak mahmah ka pi tegel nuntak zia en ni. Hih ka pi in tui mahmah dawn ahih manin kum 90 sung cidam takin hong nuntakpih a. Hih ka pi in zong tui mahmah dawn in tu-in Kawlpi ah cidam takin hong nuntakpih hi. Tui a kham pakte zong en leng cidam in limci uh hi. Gun gei-a kisuang singkungte zong a teh vul lo, a gah hunin gah theihna a hang pen amaute a zongin tui kham den ahih man hi. Eite zong tui manman i dawn leh cidamin thahat ding a, ei teng nei i Topa Pasian zong lungdam zaw ding hi. Tua ahi a, taksa cidamna dingin nisim tui dawn a kisap mah bangin khalam cidamna dingin zong nisim i Lai Siangtho i sim det ding kisam hi. Pumpi satak le pumpi taksa le kha tha cidam thahat kimciat dingin Topa thupha hong pia kimciat ta hen. Ka lungdam. Amen. A thupi mahmah hi. Tui dawn dan tawh kisai hong hawmsawn le a Cingmuang tungah zong lungdam mahmah hang. I vekpi in tui a dawn zo tek kim dingin Pasian in thupha hong pia suk ta hen. Tun a zomah special music Nu Toih a sam hi ni. sak ding tang zo hi. Hih lei-ah na min ka thangsak zo hi. Judah kumpipa na hiam, zahko cilphi sak thuak hi. Maizum na gimna le sihna dong nong thuak zen maw? Pa aw, amau bang hih hiam ci thei lo hi. Amaute mawhna na maisak hi. Singlamteh tung si tawh kil tawh khenteh, na hu bei dong thu nong ngetsak lai maw? Tua a kipan hih leitungah om nawn loin nang kiang kong pai ta ding hi. Nong piaksa hih mite in hih leitung tawh kipawl loin, ginopa khut sung pan na kem ta hi. Judah kumpipa na hiam, zahko cilphi sak thuak hi. Maizum na gimna le sihna dong nong thuak zen maw? Pa aw, amau bang hih hiam ci thei lo hi. Amaute mawhna na maisak hi. Singlamteh tung si tawh kil tawh khenteh, na hu bei dong thu nong ngetsak lai maw? Amau bang hih hiam ci thei lo hi. Amaute mawhna na maisak hi. Singlamteh tung si tawh kil tawh khenteh, na hu bei dong thu nong ngetsak, na hu bei dong thu nong ngetsak maw? Pa aw, amau bang hih hiam ci thei lo hi. Amaute mawhna na maisak hi. Singlamteh tungah si tawh kil tawh khenteh, na hu bei dong thu nong ngetsak lai maw? A nunna hong piak tawh hong ing lai maw? Mite nong itna lian si. La ngaih mahmah le aw hoih mahmah tawh Pasian min hong phatsak Nu Toih tungah zong lungdam hang. Tun i ngaklah mahmah hi. Siapa Khai tung pana a hanthotna a ngai hi ni. Tui hoihna thu gen i ciangin ah zang pah dih ni. Hai le, COVID-19 khanlawhna thupuak a nitak ngana dong hong gualzawhpih i biak Topa Pasian in minthanna tang masa ta hen. Sia Suan Mang cih dan mah in ah tu nitakin ah datsi bei kul lo, Hotel sap kul lo in ah Pasian in ah hun hong ngahsak in ama thute kikum khawm thei dingin ah hun hoih hun pha khat hong ngahsak cidamna hong pia i biak Topa tungah lungdamna ka ko masa hi. Tu laitakin ah COVID-19 khang semsem, 6 feet ci mah tawh. Tu laitak bang ei Zoom pan a kikhawm i tak ciangin 6 feet distance hi nawn lo in ah 600 mile distance bang hi ta dih maw? Khua tuamtuam pan a leilu leitaw kilawh lo ngel dih ai ve. 6 feet bek kah lo mawk ta i ciangin ah hi Zoom a kikhop pen a nopna khat ah a mailam hong tu vo cih khawng zong kul se lo, a nung a mai ci om se lo, sumpi dong cih la om se lo mete. Maitang teng kimu in ah hih bangin ah ama thu kikum khawm thei dingin ah hun hoih ngah ka hih manin ah hih bangin Satan lianpi hong pia Zomi SDA NAD makaite tungah lungdam ka ko masa hi. Tuni takin ah i khanlawh theih nadingin, i nuntakna a kilamdang theih nadingin, i khensat ngam nai lohte i khensat theih nadingin makaite i hong piak thulu pen guah nunung ci hi. Hih guah nunung tawh bang hiam khat a kilamdang ding, nuntakna a kikhel ding, khensatna a nei nai loten khensatna a neih ngam nading thulu Topa in hong hisak ngiat ta hen. A masa in ah thu sawm ka gen ding thu teng a paihpaih in ah thu sawm in khen in ah, khatna guah nunung thulu ahih ciangin guah thu them khat i gen ding hi. Nihna guah le khuahun kisai ahih ciangin khuahun thu zong gen ding hang. A thumna guah nunung i cih bang hiam? A lina guah nunung thu Lai Siangtho sungah om teng en suk ding hiam? A ngana guah nunung thu gen i ciang guah masa thu them khat i gen loh phamawh hi. A gukna guah masa le guah nunung bang hang kikhen hiam, a hang thumte en ding hiam? A sagihna picin nading Pasian in hong sit toto cih thu. A giatna guah nunung kua tung kipia a bang nate sem hiam? A kuana guah nunung ngah nangin kigin nading kal gukte. A tawpna le a nunung pen a sawmna citak takin thu i nget ding kisam cih tawh ka thu hong hial bawl ding hi. Guah Noah adingin a Lai Siangtho a et tak ciang Noah hun ma ciangciang guah zu nai lo ci hi. Noah in guah a cih bang hiam cih thei ta kei mah leh ama adingin guah cih pen a lamdang mahmah hi mah ta leh Noah in tembaw na lam veve hi. Eite adingin guah i cih bel lamdang het lo. Guah laka kimawlmawl bawhlung suisuite, zu in ham ta leh nasem a kuante i hih manin guah pen lamdang lo hi. Ahi hangin tembaw i lam nai hiam? Guah nunung adingin i kiging nai hiam? Guah nunung i lunggulh taktak mah hiam cih i thu sung i lut ma-in ah tua i lungngaih ding Noah tungtawn panin tua hong pei masa ing. Hih lai-ah guah thu ah en suk leng, Mangte in ah ciamnuih le cihtak khat na nei ahi ve. In Dubai, after rain, water disappear in 5 minutes. In India, after rain, the road disappear in 5 minutes. Dubai ah guah a zuk zawh minute 5 khit tak ciangin inn pua pusuak leng lei keu in guah zu maw zu lo cih nangawn kithei loin keu ziau hi. Ahi hangin India guah zuk khit ciangin pusuak in en leng lampi kimu nawn lo hi. Guah nunung cih ciangin ah guah masa om ahih ciangin hih pen nunung ci-a hong ki-at hi a. A zenzen in ah Guah nihna na ci leh a thumna zong om thei. A lina zong ban pai mai thei. Guah nunung ci ciang a nung a bangmah om nawn lo. Hih pen a nunung ahih tak ciangin hong pai lai ding om nawn lo ahih manin na khahsuah kha ding hiam? A nunung hi ta ahih ciangin na khahsuah khak leh hong pai nawn lo ding hi cih pen a thakin ah warning kipia nuam masa hang. Khatvei Nashville ka tun cil ka vak leh inn khat ah hawh in ah, inn en cih tak ciang a inn nung lam mah, a huan lam mah kidak zel ven cin. A huan lam ah ka dak leh a bil a khalap vuah, a inn khum teng vuah bi khalap tui paina ah guahtui kholna bungpi a gol mahmah khat tawh guahtui na khol kengkang uh ahi ve. US buang dingin maw? Kei zong bangmah thu thei lo cih tak ciangin, a tedim lai lo, tui haksa kei lai lo a, a tedim lai sam lo a, no vengah tui hong kang thei zelzel maw, tui na hi ci khol uh ka cih leh, inntekten bang hong ci hiam cih leh, amau pen a kizen, a huan nungah mehteh mehgah a teng a cing nam ahih ciangin ah, guahtui pen mehteh mehgah a dingin nak hoih mahmah hi, limci deuh hi, ci-in ah hong hilh hi. Hih kumpi tuite bel amau dat tuamtuam tawh a gawm ahih ciangin mehteh mehgahte a dingin hoih lo khol lo hi. Inn tui hoih lo pawlkhat tawh bang kisil leng, i kisil khit tak ciang i samte bang a vak nuam a ding bangin kang chelchal geuh ahi maw? Guah i cih pen Pasian bawl hi a, Pasian hong piak ahih manin ah mehteh mehgah a dingin hoih mahmah hi. Guah i cih pen a tomin ah tui hi. Guah a zusak zong Pasian hi. Mihing guah zusak cih bang om nai lo mate. Guah a zusak Pasian hi. Guah a zuk tak ciangin ah mun pawlkhat ah zu in, mun pawlkhat ah na keu veva thei hi. Kikhen lian maw? Nang gei-ate na kawt ding, na nim dihdiah ding, na hing sitset ding, na nim dildial dingin nang a keu gogega lamah na om kha hiam? Guah pen mawhna om khit Noah hun ciangin ah guah zu cih Lai Siangtho tungtawn panin kithei thei hi. Guah a deih le a deih lo zong ganhing nam nih na om ei ve. Guah zuh ta le nuamsa lel a, a kimawlmawl a vakvakte pen aisa dan kici hi. Aisa in pen guah kihta dek lo, guah zuk tak cianga hong pusuakin lam ziahziah lel maw? Nuamsa mahmah ei ve, aisa in bel guah zuk ciang. Tua hi ciang aisa in guah pen nuamsa mahmah in deih mahmah hi. Ahi hanga kikhop khawng ding ciang vai thupi om khat cianga guah zu e, pai thadah e ci-a paulap a zongte pen keel dan kici hi. Bang hang hiam cih leh keel bel a mul kawt thei cia, aisa bel a mul kawt ding om lo cia guah kihta lo maw? Guah zuk khawng na paulap vua leh keel dan hong kici ding hi. Hih tengah leitungah guah a zuk ngei lohna penpen thum en suk pang ni. Khatna Arica, Chile gamah guah zu ngei lo penpen. A nihna Al-Kufra, Libya gamah. Screen hong share pak kawm ning in ah. Kimu thei hiam ah? Kimu thei mate. A masa in ah naupang om lo huhna khat hong ngen nuam ing ei. Naupang om kei, gamlum khol kei ning na cih nak vua le hehpihna tawh na mai uh na mutsak kei un la. Amen ahi zongin, yes ahi zongin, no ahi zongin, themkhat reaction hong bawl leu cin. Tua dan khat ka zak kei leh, kei le kei pen manbawng sunga paupau bang kisa lo ka hih ciangin, a tha ngah lo ka hih ciangin, naupang gamlum lua le construction gei khawngah om hi kei nak leh na maihte uh na hong lel un la. Amen. Kikum khawm ni cih khat. Kimu thei mate guai? Kimu ei. a mal a gol kei zongin ah deihtak tang nih thu tawh na detsak un la. Leitungah guah zuk ngei lohna penpen pen Arica, a nihna Al Kufra, Libya, a thumna Aswan, Egypt hi in ah kum khat sungah guah zu pen bangzah? 0.03 inches bek zu hi. A lang lamah tak lamah pen na en leu cin guah tam zukna pen mun Mawsynram maw, Meghalaya State ah India, a nihna Cherrapunji, India mah, a thumna Tutunendo, Colombia hi in ah kum khat sungah guah zu 470, 467 le datama 35 inches. A vei lamah tawh etkak sin vua le leitunga zuk ngei lohna pen le leitunga tak lamah a guah tamna pen bangzah kikhai mate, a nak kikhaih dan. Guah ngah lote pen keu gimgemin sak mahmah hi. Ahi hang guah ngahna munte pen nim dihdiah in ah, eng den in ah, no den in ah, hing sitset hi. Nang guah nunung na ngah nuam hiam? Guah nunung na lunggulh taktak hiam? Na hing sitset nuam hiam? Ahih kei leh Arab gam danin, Syria, Libya gam dan, Egypt gamte guah zuk lohna danin keu gua bekbekin om nuam na hiam? Tua gel compare etkak in ah nai sin ni. Hih lai-ah Lai Siangtho mun khat en ni. Leitungah guah zuk masak penpenna mun i et tak ciangin Piancil a lian 7 a neu 12 ah guah a zuk cil le sun 40 le zan 40 sung guah zu pah malam ahih ciangin ah a tomin en leng hih pen guah zuk cil hi in ah leitung Pasian in tui tawh na sawp in guah a zuk cil sun 40 le zan 40 na zu pah in ah leitung na silsiang hi. Guah masa ci leng zong a kikhial lo ci mai ni. A tomin a ci ngaihsut leng guah zu kei le bang a ci tam? Na ngaihsun ngei un ah. Puang zu kei le maw bangteng piang tam? Lei hong keng uh ding, singkung lo pang po lo ding, mehteh mehgahte i duhdan hong kine thei lo ding, hong om lo ding. Guah hong zu kei le tui zong hong kang ding, tui hong kang le bang ci ding? Kisil lo ding, dailen buk teng kizang thei lo ding, kizang thei kei leh inn pua khawng a dailen kul ta maw, vok dan ak dan. Tuate vok dan ak dan om leng ganhing dinmun a kitung ding kim lai, vokpi dinmun a kitung ding kim lai pen Pasian in guah hong pia hi, guah hong zusak hi. Amen. Guah zukna i manphatna a telkim ciat din Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Bang cia guai cici na hia guah zuzu ci hang thei mawk ning meh kai ve. Bang cia guah zu hiam cin mawk hanhan nawn kei ni. A zusak Pasian hi, amah pahtawi ni. Amen. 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 Lai Siangtho ah Piancil a lian 8 a neu 22 ah. Piancil a lian 8 a neu 22 ah bang kimu thei hiam cih leh, leitungah a om lai tengin lo pawi hun le an lak hun, a vot le a sa, khuakhal le phalbi, sun le zan bei lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah i ciat suk leng khuahun nih kitel mahmah in maw? Khaici vua hun le an lak hun, a vot le a sa, phalbi le khuakhal, sun le zan a bei ngei kei ding hi. Lai Siangtho in zong khuahun nih na gen e. A hangin ah leitungah khuahun tuamtuam om e. Tulaitak bangin Kawlgam ah khuahun thum mah tawh, tuk, phalbi, khuakhal. A Kawlpau in gen leng, Kawlpau kawmpak leng, mu yati, sawng yati, nui yati mah tawh. Malaysia leuleu ah khuahun khat bek om leuleu in, monsoon season mah tawh, mohtong yati ci ziau in. Hih tenna US leitang leuleu ah khuahun li nei in ah, spring ci in ah, spring pen ei pau in bang ai dia guai? A lum kipat litlit laitak mate. Kawl pau mel nwe u pau ci ven. Ei pau lian in pen ka zon le mu pak keng in a thei na om leng hilh pah un la. Spring hi na March pan May. Tua khit ciang summer hi na June pan August. Summer pen khuakhal ci. A thumna autumn ahih kei leh fall zong ciangin hih pen ei pau na sikhiau ci na September pan November maw. A lina khuahun pen winter phalbi hi na December pan February kha ciang ahi ve. Khuahun li nei. Israel gam Lai Siangtho hun lai na zong khuahun nih a gen hangin Greek le Roman te civilization hong khan tak ciangin zong Israel gam, Jews gam pen khuahun li man na khensak in ah, Tisli, Tevet, Nisan, Tammuz ci na amau a kha min teng tawh pia ziauziau hi. Tua i et tak ciangin ah, malneu pian in ah. Hih lai ah, a Mang calendar, Gregorian calendar a taklam pen ah. A hangin ah, hih Israel te i khasim dan pen nam nih om in ah, biblical le civil om in ah. Biblical ah kha masa penpen Nisan ahi ve. A hang civil tawh kha masa penpen i et tak ciangin ah Tisli hi in ah September, October tawh kituak a kha masa penpen uh. A hang biblical tawh i et tak ciang Nisan pen kha masa penpen, tua hi ciangin ah a khasim dan uh biblical le civil nam nih om hi cih pen tua khat, a masa in ah hong theisak nuam masa ing. Hiah khuahun li om ei. Khuahun teng bel thei ta ni ci ni na a tom in ah. Tua leh tuni a i sin dingin guah nunung cih thu hi. Easy Way lai-atna, The Act of the Apostle ah laimai 54, 55 te ah bang na ci hiam cih leh guah nunung i cih bang hiam? Zu leng kawtsak thei maw? Guah nunung i cih in Pasian Kha Siangtho in a tuam bilbel in a nasepna ahih kei leh hong huhna hi. Amen. Tuni in tua Kha Siangtho eite lakah hong om ta hen. Amen. Tua leh tua guah nunung pen kuate ading hiam? Zomite ading bek maw? Kayente ading bek maw? US Mikangte ading bek maw? Jesu pawlpi ading hi. Amen. Tua leh tua guah nunung pen bang hun ciang ading hiam? Jesu nih veina hong kum kik ma hong kipia ding hi. Hong kum nai lo ahih ciangin tu hun hi pai, tu hun ading hi pai. Amen. Tua leh tua guah nunung, bang hang guah nunung hong kipia ding? A reason. Hong kipiak ding hang pen i theih kul hi. Ei giltui nading, ei mimal ading khawng ahih kei leh na lamdang bawl theih nading, i minthanna khawng ding ahih leh bel hong man lo ding, hong kipia lo hamtang ding, a hang pen om ding, a hang i tel kul a. Tua guah nunung pen bang hang hong kipia ding hiam cih leh, khatna, pawlpi in Pasian Tapa hong pai nading kiginkholh nading hi. Amen. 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 A nihna, Pasian nasepna a kizelh nadingin pawlpi kihelin mapan khop nading hi. Amen. Amen. Halleluiah. Topa in minthanna. Amen. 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 Thuhilhkikna lian 32, a neu 2na Lai Siangtho en ni. Bang na ci hiam cih leh Lai Siangtho Thuhilhkikna a lian 32, a neu 2 ah, ka thuhilhte guahmal bangin zui-in, ka thugente daitui bangin kia henla, longek tunga guahphin le an tunga guahzu bang ta hen. Amen. Hih tengah ka thuhilhte guahmal bangin zui-in, ka thugente daitui bangin kia henla, longek tunga guahphin le ankung tunga guahzu bang ta hen, ci-in nam li na kimu thei. Khatna rain, nihna dew, thumna shower, Lina raindrops ci-in ah Mangpau in ah zong mal li pha in ah thu li tawh na gen hi. Tuni in ah hih Thuhilhkikna 32 a neu 2 sungah i zak mah bangin Khrih sungah kong it sanggamte, tuni hih Zoom ah hong tu mimal 55te ahi zongin, Facebook panin live a hong ente ahi zongin, hong en man lo a, a man hun hun ah a nung et kik dingte tungah ahi zongin, tuni a i zak ding thute, Pasian kammalte, balteh tungah tuisun bang sak lo in ah, den a i Lai Siangtho ah i zak mah bangin, Pasian kammal thulaigilte, a man thute, sehnel tungah tuisun bangin ah i lungtang sungah tumsuksak hithit in Kha Siangtho in hong lawng ngiat ta hen. Amen. Amen. Guah nunung cih Lai Siangtho ah mun bangzah om hiam? Study suk ni. Khatna, Job a lian 29, neu 23. Paunak a lian 16, a neu 15. Thumna, Jeremiah a lian 3, a neu 3. Jeremiah a lian 5, neu 24. Hosea a lian 6, a neu 3. Joel a lian 2, a neu 23. Zechariah a lian 10, a neu 1. James a lian 5, a neu 7. Thuhilhkikna a lian 11, a neu 14. I hun hawm thei ciangin nawh gen mahmah ni na. Tun mihing 55 bang hiang tu nai khat 10 hong pia ding hi leh zong nai khat le lang bang za zang hi leng, 500 bang a tung hi mawk ahih ciang 500 pen tawm het lo maw? Hih bangin ah na hunte uh Topa adingin nong piakkhiat man un ah lungdam mahmah hi. Topa zah tampi in thuhsak ta hen. Amen. Amen. Hiah i guah nunung tawh kisai pen hih Lai Siangtho mun kua teng a banban in ah ki-ap in simsuk leng tampi tak kitel khin lel ding hi. A hiang tuni in ah i kikup nop deuh pawlkhat om in ah, Jeremiah a lian 3 a neu 3 le Thuhilhkikna a lian 11 a neu 14 cih sim loh Lai Siangtho mun sagihte ah pen Zolai ah bang na ci hiam cih leh, khuapi guah, tuk guah, phalbi guah, sikhiau guah, mate, guah bek a cihna zong om in ah, a hiang in ah King James Version ah the latter rain ci in ah, guah nunung ci in ah na ki-at zaw hi. Guah nunung thu i tel theih nadingin ah, i ngah theih nadingin guah masa themkhat en phot ni. Thuhilhkikna lian 11 a neu 14 en khawm ni maw, Lai Siangtho ah. Thuhilhkikna lian 11 a neu 14. I sim khawm dia na mu uh hia? A nih thum, na an uh leh na lenggah zu, na sathau uh na kaihkhop theih nadingun amah in guah masa leh guah nunung a hunin na leitang uh a dingin hong zusak ding hi. Hih Lai Siangtho simna tungtawn Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Hih Lai Siangtho simna tungtawn bang thu teng kimu hiam cih leh, thu thum bek kimu ahi maw? A tomin ah, dente a detail in ah pai kik ni na hiah. Israel gamah guah masa i cih pen phalbi kipat ma deuh khuahun ahi, hih Mangte in ah autumn a cih hun in ah sikhiau in ah guah zu hi. Tua pen a Mang calendar tawh en leng September le November kha tawh kituak hi. Tua khit tak ciangin ah guah nunung cih zu hi. Guah nunung zu vet lo zong hi tuan lo in ah guah themkhat kizom to in December le March kha kikal cia khaitu khop nading ahi lo hangin guah bel zu thei zel ci. A hiang guah nunung i cih pen khuakhal kipat ma spring hun in ah March kha le May sung in ah zu hi ci. I tel thei bilbial diam ah, hih ci et pak leng a Mang calendar tawh en leng March le May a zu pen guah masa hi le kilawm maw? October, November kha a zu pen guah nunung hi le kilawm ahi maw? A hiang March le May kha a zu pen guah nunung hi in ah, November le October te a zu pen guah masa hi. Bang hang hiam cih leh Jews te i calendar sim pen Rosh Hashanah kum kipat pen October kha pan na kipansak se ahih manin ah, den a i gen civil le biblical i cih tawh i et tak ciangin ah, Nisan kha pen kha masa hi hangin ah, civil tawh i et tak ciangin Kislev kha pen kha masa hi manin ah, tua hang hi cih pen a telsiam dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih lai-ah bang hangin guah masa le guah nunung na kikhen se hiam? Israel-te i an lak khaitu tawh na kisai hi. Hiah i Lai Siangtho en kik ni. Thuhilhkikna a lian 11 a neu 14 ah, nambat khatna bang, na an, nihna, na an a cih a pen Manglai pawlkhatte mangbuh ci, vaimim a cihna zong om, grain cihna, nam thum in na kian maw? Hih pen an taktak. A nihna lenggah, wine. A thumna sathau, olive. Hih nam thum teng na kimu hi. Tua hi leh guah masa guah nunung cih bang teng kilamdang hiam en suk ni. Hih thum teng pen Israel-te i nuntak nadinga a kisam anpi teng hi. An bek, a mangbuh guak bek ne phauphau na nuam dia? Nuam khol lo ding. A lenggah zu bekbek dawn dingin a hang pa kei leh lah hong hi sam lo ding maw? Nuam ve. A olive thau bekbek dawn leng la sung pai ven cin nuam khol lo ding maw, sathau bekbek. Tua hi ciangin ah hih thum teng pen hong om loh phamawh. Mangbuh pen sathau tawh kangin lenggah tui tawh meh leh lim mahmah in tha dim mahmah hi ci ahi ve. Amen. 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 Lenggah le sathau a kilak theih nadingin guah masa kisam hi. Lenggah le sathau a kilak theih nadingin hih thum teng pen khuahun khat a kila khawm thei lo hi ci. Lenggah le sathau pen lak khatin kila in tuate i zomah mangbuh ki-at pan hi ci. Tua hi ciangin hih teng pen i a kizop dan pen a omto bilbial hi in ah, hih mangbuh a lak khit tak ciangun tua pen guah nunung zuk khit tak ciang mangbuh kila hi in ah, a min nadinga guah nunung hong zu, tua khit teh anten a taksa hong nei in hong min, guah zu kei leh taksa nei zo lo, min kim zo lo. Ahih manin ah an kila thei lo. Guah nunung a zuk tak ciangin an min nadingin tha pia in tua zawh kha bangzah hiam khat tak ciang buh ki-at thei ta hi ci. An lak khit lian leh silngo sawh lo amlum pawi kham uh hi. Tun Khristiante adingin ah Pentecost pawi i ci in ah Paisan pawi, Jews ten tua pen Chag HaMatzot ci hi. Tua hi ciangin hih lai-ah guah masa in lenggah tui le sathau olive hong lim lai-in hih lenggah tui in bang lim cing? Jesu sisan lim cing ahih ciangin Jesu sisan lim lai hi. Sathau in i theihsa, sathau in bang lim cing? Kha Siangtho. Kha Siangtho lim lai hi. Jesu Gumpa Honpa na san leh Kha Siangtho ompihna na ngah dinga tua pen guah masa ngah na hi. Tua leh guah masa ngah lopi in guah nunung bek deih ing. Kawlte pau leh guah masi bene huih loh cin de a cih danin ah guah masa ngah kha lopipi in guah nunung na lunggalh kha hiam? A ban hong kizom ding hi. Guah nunung i cih pen mangbuh lim lai-in an lo tawh kinungta lo hi ci. Tua an in Jesu taksa lim lai hi ci. Keimah in nuntakna an ka hi hi. I am the bread of life. An ne loin kuamah picing lo hi. Na tate uh a neu tungah kipan an hong ne lo ding, nawi bekbek hong dawn ding, kum 10 bang pata nawi bekbek hong tep lai leh a mawl a hai hong hi ta ve maw, a cing lo hong suak ta dih ve. Tua ciang an in picinna hi. Guah nunung i cih pen picin nading taksa limla hi. Hih teng thum i gawmkhop tak ciangin ah gupkhiatna, khamuanna kingah a, Jesu Honpa Gumpan kisang khin, Kha Siangtho in lam hong lak in, lam hong ngahna zong kilak khin ahih manin guah nunung ahi picinna, thumanna, tua teng pen a kizomto bialbial ding hi. Thumanna i cih pen khensatna tawh zong kizomto in, tua tawh kalsuan toto in, tuni in ah an taktak na ne na hiam? Ute naute, live pan a ngente, Zoom a tute, an taktak na ne na hiam? Na picing na hiam? Na heh pahpah hiam? Na gilkial tak ciang na lungtom pahpah hiam? Picinna i cih leuleu pen kituiphum zawh kum 25 cihte tawh kiteh hi loin, picinna cih pen Khristian suah zawh kum 50 cihte tawh a kiteh hi loin, picinna i cih pen upna le thumanna tawh kiteh hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Ya, Lai Siangtho mun ka thangah mahmahna mun khat hong sim nuam ing. Thuhilhkikna lian 11, a neu 13 ah. Thuhilhkikna lian 11, a neu 13 ah. Tua ahih ciangin note in muanhuai takin tuni-a kong thupiakte na man uh a, Topa note Pasian itin na lungsim khempeuh uh le na hinna khempeuh uh tawh ama na na nasep uh leh. Mete. Hih lai-ah, tua ahih ciang note in muanhuai takin ci maw? A Mang lai-in ah carefully obey ci. Hoih takin thu na man uh leh, a ci ahi ve, muanhuai takin thupiakte na man uh leh, na Topa Pasian uh itin na lungsim khempeuh tawh, na hinna khempeuh tawh ama na na sep uh leh. Tua khit teh a banah pen tua Thuhilhkikna lian 11, a neu 14 ah guah nunung kong pia ding hi ci ahi ve. Tua ciang guah nunung piak nadingah bang teng kisam? Thuman ding hi ei. Pasian it ding, bangci it ding, lungsim le hinna khempeuh tawh it dingin ama na sem ding. Satan na peuh i sem kha hiam? Kal khat a khat vei bek Pasian biakpiak ding, nai 3 sung zong hi lo, i mutsan lai kha hiam? I lusuk hon lai kha hiam? Hun sausi peuh i ci lai kha hiam? Tuni taka thugenpa zong hun sausi a minit 45 bek kipia i ci kha hiam? Pasian in picin nadingin sit kikkik ci tawh. Themkhat en suk ni, Abraham. Abraham zong a picing hi dek lo. Koi mun a kimu? A zi pen ka sanggam hi ci. A sanggam cih zong a man lo hi tuan kei e. A hiang tua sangah a man zaw khat a zi cih ding pen na gen kha lo ahih ciang maw? Tua thuman na gen kha lo hi. Pasian kamciam pen ah na picing kha lo in a silanu tawh Ishmael hong nei to. Picing dek lo. Pasian in na sit kikkik a tawpna sitna na picing ta, bang tawh picing? Na tapa Isaac tawh kei hong bia in. Egypt huai in bang ci a? Tua na tapa tawh hong bia in na cih pen Satan in na bang ci hawlthawh? Thukham nambat tua zah tua zah na mi that kei na ci ve leh hih hong sawl pen Pasian hi lo ding hi, na ci to sawn lai. Ahi hangin Pasian sawlna kitel tektekin that dingin a kithawi lian tak ciangin Topa in ah picing ta ci. Ci-a Abraham pen ka lawmpa, ka lawm ci ei maw? Bang hang a lawm ci? Pasian in a tapa khat neihsun Topa Jesu hong piak mah bangin Abraham in zong a tapa khat neihsun Isaac pia tuang mawk uh ei, ci-a kilawm ta hi mawk a, ei maw taw. Amen. Hih munah Abraham zong na picing lo a, a picin dong mah Pasian sit toto. David zong sit pha kikkik, Bathsheba tawh maw a pasal that. Ahi hangin a picin nadingin mawh hong kisutin a puanhampi silhin vut lakah hong kibualin hong thum kik hi. Thum kikna pen mawh kisik kikna zong guah nunung ngah nading khat hi. Joseph zong a sanggamten dum sungah khia, silan zuak thungkia, Pasian in sit toto, a picin dong sit toto, picing to tektek ahih ciangin a tawpna Prime Minister of Egypt in na koih to hi. Picin dong Pasian in sit a, picin tak ciangin ah Pasian in a piak nopte pia hi. Tuni in ah i picin nak leh zong, thu i man nak leh, a tawp dong thu i man nak leh, guah nunung eite kiangah hong buasuk ding hi. Lamdang khat pan gen leuleu leh, hih guah masa i cih pen khaichite a nomsak nading, a pozawh nading a kisam thapi ahi a, guah nunung in pen khaichi a ki-ap theih nading, a min nading, a taksan nading in a thapi ahi. Tua leh a tawpna lamah paisuk zetzen ni in ah, guah nunung kua tung kipia in bang nate sem ding hiam? Thu sagih hong simsuk ziauziau ning ei, na cim kei un la. Khatna, mawhna tunga gualzote tungah kipia ding hi ci. Over victory sin ci, victory sin. Rom a lian 12, a neu 21 ah Paul in bang na ci? A sianate kizosak kei un la, a sianate a hoihna tawh zo un. Guah nunung kipia dingte in mawhna zo ding hi. A nihna, a gamtatna vuah guah masa nasep kimu phot ding hi ci. Guah masa zong nawl khin thei om dek lo hi ei. A thumna, vantungmi thum tangkona a panpih a sem thapi ahi ding hi. Vantungmi thum tangkona thapia lo mi khat ahih leh guah nunung ngah lo ding. A lina, guah nunung in gimna nam sagih sungin Jesu nungzuite upna ah dinkippih ding hi ci. Tua pen a sep hi ta. A ngana, kha tha tawh kidim ding uh a, muh theihnate hang hi lo ding hi ci. Setvante hang hi lo ding hi ci. Kha Siangtho bek tawh matutpih ding hi. Zekhariah lian 4 neu 6. A gukna, thuman bek pomin thuman lo peuhmah langpang ngam ding hi. A ta in a pa langpang ngam ding, thuman lo ahih nak leh. A pasal in a zi langpang ngam ding, thuman lo ahih nak leh. Unau sung kitawngsak ding, innkuan sung kitawngsak ding, thuman thu ah maw, Pasian thu ah. Thuman bek pomin thuman lo peuhmah a langpang ngam. A tawpna le a sagihna nunung penah, guah nunung in gam makaite le thukham bawlte khelin Pasian nasep nadingin zang ding hi. Paul te khawng mate, Pasian in zang ziau, Nicodemus te khawng, Peter te khawng khel ziau inah Pasian in zang hi. Paul, Peter te a zat mah bangin nang le kei zong Topan hong zang thei lua hi. Tua din Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Sawltak a lian 2 a neu 1 ah Lai Siangtho mun khat en leuleu ni. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. Amaute mun khatah omkhawm uh hi ci. Kipumkhat cihna zong lak hi. Ahi hang January ni 6 ni-a bang piang a le guai Capitol mai-ah mite omkhawm ngeingai maw? Kipumkhat mai lo hia? Mun khat omkhawm hi ve. Ahi hang tua dan kipumkhat nai lo hi. Tua Capitol mai-ah January ni 6 ni-a mi omkhawm ngeingai ten tham a deih tawh, a deih lo tawh, nungak en dinga pai tawh, bang tawh omkhawm bel omkhawm mah uh. Ahi hang a ngaihsutna uh kibang lo hi. Hih Lai Siangtho a Sawltak a lian 2 a neu 1 a te pen a lunggulh uh, a deih uh kibang ahih manin mun khatah omkhawmin tua tengah Topa in ah Kha Siangtho na bua hi, Pentecost pawi. Tua hi leh guah nunung kibuak nang bang ci ding? Tua hi ei dotna. Bang ci ding hiam cih leh lungsim siangtho tak le lungsim ngaihsutna bek hi lo, sep kawmin thu ngen ding ci. Thunget ziau bek hong hi loin i upna lungsim siangtho tak tawh sem ding i sep kawma tua pen ngen to lai ding hi ci. A nihna, a vanglian tua thupha ngah dingin kei ka kilawm mah hiam ci-in i lungtang ei le ei kisit pha ding hi. Kha Siangtho pen siangtho ahih ciangin a om nading zong a siangtho kul ahih ciangin amah pasiante lakah khat mah hi mawk ahih ciangin tua Pasian Kha Siangtho nang sungah om dingin a vanglian mahmah tua kha pen nang tawh hong om khawm a hong sem khawm dingin kei ka kilawm mah hiam ci-in ah i lungtang sungah kisit pha ding hi hang. I phawk ding thu khat ah tua kawmkal ah hih guah nunung ngah nading kiginkholhna ah guah masa na ngah sungin man siang ding hi ci. But let us remember that the work of preparation must be done under the former rain. Former rain hun sungin guah nunung a ding na kigin ding teng man ding hi ci. Tua leh guah nunung ngah nang koici kigin ding a, a koici ten ngah thei ding hiam? I kigin dan ding kal guk en suk pak ni. Khatna, khangsak in ci. A bang khangsak ding, a pawlpi member maw, a tuiphum member khangsak ding maw, khangsak in, koici danin khangsak ding, guah masa sungah khangto in. Jesu Gumpa Honpa in sangin Kha Siangtho tawh kiphumna nei ding, kisik unla Jesu min tawh kituiphum un, Kha Siangtho hong kipia ding hi. Sawltak a lian 2 a neu 28 ah. Tua Kha Siangtho pen tui buah det kei leh si ding hi ci. Kal nih na suan man kal khat na suan phot kul hi. Guah nunung na ngah nadingin guah masa na ngah phot kul hi. Guah masa na ngah tak ciangin tua pen lungdam inla, kipak inla, Mangte na appreciate in ci ahi ve. Sum, inn lam khawng sum i khak tak ciang lungdam hong kote kikhak kik nuam in, lungdam ko khol lote kikhak kik nuam lo ven maw? Tua dan mah in guah masa na ngah in zong lungdam in, nuam thei in, kipak in, Topa nuam mah si in. Tua a lungdam thei mi tungah guah nunung zong Topa in hong buak beh ding hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna, kal nihna zong in. Bang a ding zong ding, tawntung nuntakna ding, kha a ding zong ngiat ding tu mahmah in. Hun sot toto nawn ken. OVC Mangla sungah bang ci, den ciang ci se ken zekai nite. Den ciang ci se ken tu mahmah in na kha ding zongin. Na um a na um kei zongin, na deih a na deih kei zongin guah nunung bel hong pai ding hi ci. Ahi hang, a ngah kha lo a keu gemgam lakah na kihel kha ding hiam? Na kihel nuam hiam? Hih a manpha mahmah hun taisuah lo ding hiam? Zongin thu ngen inla um in. Three commands maw? Seek, pray, and believe. A thumna, dingkip in. Bang hun ciang, hong kisittel ciang dingkip ding. Sawltakpite zong sihna a tuah ciang dongun tetti na pang un a, Kha Siangtho a kibuak tak ciangun vangliatna tawh na na sem ziahziah hi. Ahi hang tua vangliatna na ngah leh nang aituam dingin tua vangliatnate zangkhial ken. Guah masa na zangkhial kha hiam? Na neu lo a citakte na lianpi a citak ding hi. Mangmuhna a lian 2 a neu 10 ah den in ah, Pa Thangte, Nu Dimte dotna mah tawh i sih dong citak ding hi. Tua hi leh kham lukhung kipia ding. A lina, etteh ding, kua tawh etteh ding, nungzuipite, sawltakte etteh ding hang a, amau ei mai-ah a na thuak khit nasa, ei bek a thuak hi lo hi, i mai-a ten tua ci zo hi, en zong etteh to ding hi hang. Jesu etteh ding hi hang, amah good example i etteh a limcing ding hi. A ngana semkhia ding. Koi danin sem ding, guah nunung a ngah thei ding dinmunin sem ding ci. Kisik kik ding, kiniamkhiat ding, thum ding, lungsim tawng panin thu ngen ding ci. Hih lai-ah Semkhia ding cih teh buai ding, sem ding. Lai Siangtho a i et tak ciangin Pasian in a ihmut laitakin sam hi a cih pen tam khol lo ahi ve. Samuel sim lo maw? A tut hi thiat laitakin ama nasem in a sam hi cih bang Lai Siangtho ah om lo ahi ve. Gideon bang en leucin Thukhente lian 6 a neu 11 ah a lau dan bang ci. Lenggah sukna ah mangbuh cilin a om laitakin ci se ve. Lenggah sukna ah mangbuh cil sim ahi ve. Tua dana hih sima a buai mah lau kawmkawm a na a cih laitakin Topan Israel-te a makaih dingin na sam hi. Mosi zong a tuucin laitak mah in sam hi. Paul zong Khristiante bawlsia dingin kitaklah mahmah in a khualzin laitakin Topan na sam hi. Semkhia in na buai laitak mah Topan hong zang ding hi. A gukna ah kiging kholin a tawp nai ta e, a man ding hi ta ngei. Kiging khol ding. Bang hun ciang tun, tu laitakin kiging ding. Gua nunung hong pai vat ding hi. Mama Huai lai-atna Selected and Message Correct 1.4 na bang na ci hiam cih leh, manlang mahmah ding hi ci. Mi tampite in kidin, kigin hun ding a lo a, a bill tek uh tawh buai ding a, OT semsem mai ding uh hi. I saw the return coming suddenly as the midnight cry, and with ten times the power. A zah sawm vang power nei dih lo dia, ten times the power. Tua vangliatna tawh kidim hi leng i nasepnate lawhcing mahmah ding hi. Luka lian 11 a neu 9 pan 13 hi tak ciangin ah, ngen un, hong kipia ding hi, kih un, kihon ding hi, zong un, na mu ding uh hi. Hih Luka in pen Kha Siangtho a gen hi. Kha Siangtho pen i nget nak leh hong kipia ding a ci hi. Ei pawl sungah zong, 1949 lai-a Pacific Union Recorder May kha ni 2 ni a laihawmna sungah California ahi zongin ah Elder E.W. Dunbar te hun lai-in ah nai 4 le lang sung thu gen kuamah cim lo, sun an nek ding mangngilh, khanlawhna om, tetti pang ding, mat le zeta mipi pai ngekngek. Tua zah ta in zong ei pawl sungah na piang ngei lua hi. A tomin ah tatsat loin i thukhum nadingin ah tatsat loin thu ngen ding hi hang. Bangci tatsat loin thu ngen ding? Kumpite Masa lian 18 a neu 41 pan i et tak ciangin Elijah in ah guahzuk nading thu ngen. Bangzah vei thu ngen a hia? A nasempa taitosak, va taito inla va en in, tuipi gal lam, tuipi va en in, bangmah mu nai keng, ngen leuleu, a luk, a kuk kikal a lu phum sukin thu ngen guahzuk nading. Khatvei pai, bangmah mu lo, pai kik, bangmah mu lo, gukvei pai, bangmah mu nai lo, a sagih veina tak ciangin a nasempan bang ci? Tuipi lamah meikhut tum cia khat om mah ei. Tua ciang kithawi tingtengin tai uh hi guahzu. A ngah dong, a muh dong ngen hi Elijah in. Tatsat loin ngen ding hi hang, guah nunung a ding. Bang hang ngen ding hi hang? Kei bang Kha Siangtho deih mahmah kai ve. Min khat veivei thu i gen tak ciang i lungkim ding dei in ah, ai, siam mahmah ci ei cing, kinohset hoih mahmah ei ci pong. Ai hang nang hangin piangthak ing, gupna ngah ing cih dan mel la om lo, hoih mahmah hi pong lel. Kei ut taktak pen tua Kha Siangtho nei leng mite lungsim khel nuam lua hi ing. Tua Kha Siangtho nei leng i sermon ding kigingin kul lo. Kha Siangtho in hilh ding, Johan a lian 3 a neu 16, kal khat sung i gen zong a zaknop kisa ding. Tua pen Kha Siangtho om hi peuh leh mihing lungsim a khel thei, en khel thei lo. I ciangin Kha Siangtho in na sem leh tua teng khempeuh hong hih thei ding hi. Tua Kha Siangtho guah nunung zuk nadingin ah Elijah danin ah tatsat loin ngen ding hi hang. Ute naute, tu laitak video minthang tampi om. Superman cih khawng om, Spiderman cih khawng om, Batman om, Giant-Man om lai mate. Nidang lai Zomite tangthu ah dahpakhuang tum leng ping ci na hi leng a deih peuhpeuh piang. Ahi hangin ah tuate pen zuau bulom tang a piang thei lo ding teng vive video ah hong kibawl hi a. Guah nunung hong tung taktak leh tuate sangin ah nasia zaw tham ding hi. Bangzah tan lawhcing ding hiam, nuam ding hiam, tua guah nunung a dingin ah thu ngen in ah, ki-ap in ah, tuni in ah tua guah nunung khat teitei in ah ngah in, i pawlpi sung vantungmi thum tangkona a kizelh nadingin ah mapang kim thei dingin ah a za a ngai mimal kim ciat Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. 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 150. Guah nunung tawh kisai a kitel taka hong gen Siapa Khai tungah lungdam mahmah hang. Vekpi in tha ngah tek ding hong lamen ing. Tun a zom ah Tulsa pan khuai a sam hi ni. La pawl in ah a lamdang tangthu la sa ning cih hong sa ding hi ung. Hih bangin a pawlpi khuai hun nong piak man un nakpi takin ah lungdam thu kong puak uh hi. Amen. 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 Choir la ngaih hong saksak Tulsa choir phoih zong lungdam mahmah hang. Tun na khat a tawpna lam hi ta in ah, tumging tawh Topa min hong phatsak ding in ah Thangbawi Orlando pan a sam ni. Amen. Amen. A zak nop mahmah tungging tawh Topa min hong phatsak Thang Bawi tungah zong lungdam hang. Tun a tawpna lungdam kohna thungetna lamah pai ning, siapa hong makaih ding hi. Ai le, hun khak lungdam kohna ken hong nei ning ei. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, nawngkaina nokkhakna om loin ka hunte uh a kipatna laizang a tawp dong nong gualzawhpih man lungdam kong ko hi. Amen. Nangma min paulamin guah nunung thute ka kigennate uh a hoih lo, a kilawm lo kammal ka zat khakte uh hong hepkhiatsak inla, nangma deihna tawh kituak genna thute a za ngaite lungtang sungah belhin kilamthak takpina a neihna kammalte hong suaksak ta in. Amen. Aw Topa Pasian, Pa siangtho Pasian aw, hih a za ngai, aw, a mu mimal khempeuh tungah Kha Siangtho Pasian in hauna, pilna, liatna teng pia in. Tuate khempeuh ko a ding hi loin, Elijah kamsangpa in ah Baal kamsang 450-te kiangah, Topa Pasian aw, hih mite in ah nangmah Pasian mah na hihna a theih nadingin meikuang hong khia in, a cih mah bangin, ka pilnate uh, ka siamnate uh, ka hauhnate uh, ka liatnate uh, na thupha nong piaknate nangmah Pasian man a kitheih nadingin a zangkhia kik thei dingin ah thupha hong pia ta in. Amen. Zarephath khua meigongnu, meigong tampi om kawmkalah ama kiang bekah sathau um a kidimin, Elisha hun lai-in zong Topa, phaknatna tampi om kawmkalah Naaman galkap mangpa tung bekah phakdamna a ngah mah bangin, guah nunung zong Topa hong pai pelmawh ding hi. Ahi hangin mi khempeuh in ngah lo ding ahih manin, tua a ngah kha, a dawn kha, a dawl khate lakah ka kihel theih nadingin ka lungsimte uh kisit pha in, nangman tua guah nunung a sang thei, a dawl thei dingin ah khat ciat ka nuntakna uh kei mahmah kipan hong puahpha ngiat in. Tua vangliatna Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah nangma nasepna Topa, lawhcing semsem in khamangthang tampi manin ah Topa, dawi gam, Satan hell gam a zuan ding mi tampite vantung gamah a kai zo dingin ah ka nuntaknate uh na Kha Siangtho tawh hong heisak inla, hong buaksuk ngiat ta in ci-in, hun nong gualzawhpihnate tungah lungdam ko in, ka neih lai hunte khempeuh Kha Siangtho tawh nong makaih a nong gualzawhpihna hong deih in, hih thu teng khempeuh ngenin ka Topa i Jesu Khazih min tawh kong piak kik uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen.